Kulumbai ka tawte busno tini amhai hai norong ni Dipok and Entertainment YouTube channel tawte busong tini hai nai phajapi ka norong thani Tripura ni kubangma kok rok sasungnai tawte busong jesapon sadi Tripura wo kok asuno ongkori tongo asuno sasungnai bangu tini ni kok tini topic belai khenu kubangma kok sasungnai tawte busong norong nugui tongna je somaisa rok ongkor tongmani baksa nugya haipanan zaman sar no bujungna ni bagui chai tongnai main kai Bangladeshi Delhi nu phai tongmani Bangladeshi ni issue Bangladeshi rok salpekai Delhi nu manjakmani miya bo hai na hai manjak fikwa 5 jona 6 jona bisingo 5 jona manjakka Aadhaar card sikang nusrami khijak 40,000 rugui Aadhaar card sramu Chini bartha kotoni Aadhaar card obo hai norok kobangma news channel logo viral mui tongnai di obo hai kai borok manjakmani kintu abrono pushback de khai na borotoni na yang India won rohori di bai saimia Chini Tripura ni police protection Tabok Sarkar yago tui tongnai rok abo busuk jate khai khaya saimia manjakmani Delhi no manjagui tong ake amsuk kai chara bard bosoro pushback khai tongman jagao si borok khai aborok nu get de ail tongo boroni sahosman boroni phanman abo kaisa sumung mu yasai tong tawte busong ake aborok norok bisar khaidi tei abon tui norok bu chorcha khaidi wansuk di obo haike jurinu phai tongkai Chini Tripura ha bo jaga sogui nai obon tui no somoisa no tui no sung separate state get a Tiprland Tiprasa thangna ni bagoi Tiprasa ekor rokni khaile bikha taw pointo kono samadhan nungya abon tui Delhi final yadra Chini Takok David Norasing ajaga bo jotono invite khaibeka bo receive khaiya paksa receive khaipano ang phaime ain chanai rok ulta Facebook live logo phaise ulta se nahar mungtamo Tiprasa no bol balot lang honoi sabdo kumar jamatia okok rok samani Facebook live logo sungnuk jagitong obo hai selengna sa borok akra tutui selengna sa kok sai tongmani tawte busong norok tamo sanai obo hai borok no de logiri nai Tiprasa ni hamkrai Tiprasa ni manthai Tiprasa thangi thangmani kuchung o shatok pitok mumi tongmani banchinani yoknani hoitese memorandum ridainani jontor montor kaisa kok salainai meeting khailainai honi pore jotoban malayoi home minister omisa somai malayoi bebaknu memorandum rok submit khai phainai hinui sathani to Neta leaders rok thang kai motamuti manan nei kha khai oisingo se paidal mas himi thangu Tripura to dil kaisa asam ongtongo o jaga si obo hai kok rong ongkori tong o somisya rok te bufruk kak nai tawte buksong o somisya rok bro mokol bai nu gede o mokol bai nu gede khunju bai khunai de al phaikai nu yang rap khaijagi tongmani rap khaijamani norok nukna delun rap khaijagi tong ang agi bu sau ta guttoisa hainai sapinai ani prottekta video rogon naidi rap khaijamani busango be careful jot to sikla sikli rokno buri rokai rap khaijanai chola rokai butar jangnai obo hai samani tong rok be careful nai hindi khobor nai thangdi bara nok rogo tong bo hai ke tongna nang bazar hati town johor ri chom paithani city rogo obo hai ke tongna nang bo hai ke thangna nang aborok no surungdi naidi khobor rok naidi hamkai saimanan khaidi obo hai mangsi choprop jagai tong ke o sobdo kumar song obo hai rono saime de nini nahan jok nini ama song rap khaijagi tongman nungmokol bai nu gede je dino dini nok ni busarro nini nahan jok ba nini ama rap khaija purde nongsi nai obo kaisa sumung totto lukurum thani kubama YTF ni leaders rok EWF ni Neta borok simira thangoi o bonot case rok khaile nai ba justice san nai noroki Tripura hani Tiprasa yadiba norok tamni leaders amni Neta tamni bagoi khai Bangladesh ni nalale khaina ni bagoi de na Bangladesh ni bormotte bo Tripura supungna bagoi Neta leaders khai norone ideology abode abo jotto lukurum ni sumung tini o video ni bisinti mas taklayo jonojati morsa BJP khai tongai Tiprasa rok tamo kaisapan kok samannu gyable tamo kaisapan kok samannu gya orep khaijang mane tuyoi bukhuk khoronoi orunduti nogor dinogoro nokbara malik bai nokbara ni malik bai samung hambia sitra ongna ni naijakha rep khaijana ni naijakha obono tui nugya bole tamo JMP ni Tiprasa no nugya ITF ni Tiprasa no nugya BJP jonojati khainen Tiprasa ron tamni bagoi nugya norok de Tiprasa ni bagoi choba khai noroni nahar mungsi tamo obo surai surai bu khai dia suru tamo unnoti elakaro ama hamrinani nok rinani sobka cha sobka bikas ni sawoi bikas kai Bangladesh ni borok phainai or rap khainai rapist murderers rongsi ulta bikas ungui tongu dei norok isapanu bokhrago wansna ni rungyade abuni baguinu thansangdi phaidi Delhi jontor montor obotoi choba kotor khai home minister omosaban aro memorandum submit khai doti Chini Tiprasa ni solution tiklainani ayakai Tiprasa jotono roto ongkor sinai thikai thang haibu thika haibu ka obo hai kaisa jotto thanchangoi oba khainani bagoi chaitoksid jotto dunia o Bangladesh pushback khaijagoi tong West Bengal asuk tai kobangma Assam logo Chini Tripura kai taw siring sing ulta famous akasi fight tong kedor abo hairno wansugya Delhi no salpai kai no social media khulo kai news media khulo kai YouTube channel logo Facebook logo jas jaga pan burung no guble Bangladesh manjak mani Chini Tripura jumang si rap khaijang mani rap khaijana naijang mani harassment khaijak mani Bisrang gonjoni Udaipur college thang tong tani umasa otuo masi manjak khwa
abo hai norok nugya de kunjo habuya de jaga phano buba gara simi siskang nai YTF ni sikla borok simi se kurung nai tai khai Tiprasa ni bagoi busai manne krik khade abo belai khainu wana masingta tai sum buya pari du joto Tripura ni public jonogon ni yago norok ni mota mota mo comments kai sadi tauk te busong sini Tripura belai khainu sini Tiprasa leaders rok ore pore khainan simi sibayo kentu samung kaham emani ang nugya ulta Bangladesh ni borono tebo o Tripura hao sung umriwui सबका साथ सबका विकास नि छाउई बांग्लादेश नि राइट से हति बरनो से गुंडा माफिया ड्रग माफिया रामनानी रेपिस्ट रामनानी तै सामुं हामियाव सुपुं दिनानी तै Tiprasa बुरिनो खाय बरक नि बरक बाय काइनानी अब हाइमांसि सिनि Tiprasa लिडार्स रगो आसथायनि बागै सामुं खाय दं हिनै तिनि public rok wama commerce rogo sui tongo hai uman tongo even nugui bu tongo haike tamni bagoi busaya Tiprasa sung thangi thana bagoi Tiprasa sol thangi tonga ni bagoi yakung be busai manan bagoi tamni samung khaiya abo belai kotorma isu sungnani kok tongo haike nor guwan sukti taukte busong o kok thik de be thik omens ke sadi ebo Bubagara to samung khai tongo Bubagara no biang koma kara hinu baksa collection rokhayo Bubagara already sara notice no tuyoi o Bangladesh ni issue no tuyi no kok saitong bobo haikai Tripura ni Bangladesh rom no nori mannai ba Bangladesh ni yak ni separate ngoi sung Tiprasa rok sini Tiprasa phano kaja separate state khayoi chung yakong yak bai busawoi sini politics culture economic language rongoti sai darugi mannani aboni bagoi Bubagara kok salai tong meeting khaitong Tripura ni sarkar to jibon phan Tiprasa hamkrai naiya boro nai Tiprasa sarkar aboni bagoi no ব্যক্তিগত সুং Tiprasa leaders neta tongai rok thansa kai sungsi ma chai toklainai chini Tiprasa ek generation final no baikai phiok nai baikai education system no bar ruoi chakri ka hamot langi mannai baikai kusuk levelot langi mannai baikai nini thumung rogo ka hamo kusuk levelot lang mannai abono tui wansogui Bubagara samung khaito eke norong thani ke tam wansumung hok pungnani janani थांगै टाटाल साइनानि पारा पाराव थांगै विकास खाइनाय आमा काहामरिनाय तुइ काहामरिनाय निमान ठकिनानि ते Tiprasa ओरै परै खाइनानि आबो सिमि बेले कांग्रेस जीएमपी बीजेपी जनजाति ते तामो टंग सादि ते तामो टंग yang nokol bai nugya khunjubai khunaya rep khaijagi tongmani sal phaikenu nugui tongna hake norok aba hairo kaisa de khorang tisa kaisa de basawi phai nugya bleang kaisa padorni social media rogo nugya bipen deborma kai tamsa ulta hamsai mansi ya oi kunu kok sai me ai nei are nini nokni borok rep khaijagoi buthajagoi tongi budak nung tini ofo bungu tui paisa gui thangbai tamungnai nungabro kasna ni bagoi tam step na nang oba hai borono punishment khain nango oja khain nango obo to khaimanu blei nung sikang ani simen lama kasna nango ngai tabuk Tripura o Bangladesh tabuk tebut phaiman saka phai tongo abono bukasna ni bagoi norok kuno step na norok sungnan nango blei tabuk sarkaro tong tongo abu montri tong tongo norongni tabuk norok tawaisa sarkar phaikaisi ADC phaikaisi hini sabu 125 jeta Tiprasa ni bagoi norok ni je sanu oisa ADC sarkar phaikaisi nai hini sabu tabuk si sarkaro tong tongo te busuk sarkar phainani nok abo hairno wansuna rungya sarkaro tongisi yang Tripura mota IPF ni tokai toba khai nan tong bui beke sungjabu norok sarkaro tongi tam ni bagoi soba samadan khai mede sarkaro tongisi BC election ni bagoi Supreme Court ro case khaimani muni kothok baksa hinano te busukai thungjagoi tong nor ni keba odikar kuride sanani jonajati khaini rongni GMP khaini rongni ST Congress Sobdo Kumar Jamotia suni bolon kha odikar kuride o Tiprasa rokle mantai soktai sinno bisinno khaijagoi tong ha norjagoi tong ha abono tui kok sanani noroni odikar kuride norok sabni bagoi si soba khai sabni bagoi rajniti khai sabni bagoi politics thum sudu Bangladesh irono thumui narona ni bagoi de Bangladesh irono tebot Bangladesh ni tubui sara Tripura ni Tiprasa no khai norbai but hare kadloi borno mangse raja samne nai tong obo norong thani sumung yapari dika taukte buksong norok jawab ridi comments ni bisintoi mafia gunda drug smuggler nini business koto dugan koto boromang khainani boronon khairinani abo sahajo sabo khaitong sin Tiprasa khaitong na blei enorong ni kok khaitamo सबका साथ सबका विकास त आबो नुब्ले फाटानी बरक टुबुडी टोनिडी बरक नवानु इनि मुमानो उतलांगि मुठुडी बुसाजनु मुठुडी बाहानजनु मुठुडी अबहानि खाइले तंलासिदि ते किच्चुया ते स्मगलर क्राइडी ड्राग कुप्लुं टुबुइ Tiprasa no चारडी उठारडी ते जानडेमुंडा टास मुठुंडी खुनामानि नलचुर रगो yang Bangladesh bu card aadhar card tongo yang India bu aadhar card tongo yang Bangladesh bu borok bura bata pension nawi tongo yang India bu phainai tongo usaro kai baksa silcharo tongo baksa belagaro tongo baksa Gujarat ro tongo biang business ro khai tongi bayu robot bagan rok tong ni khna Tripura o bisrang monja phasing ain nolchur phasing go generally reya o aba hairok kobangma o nini bata nana pura kai phai tlang thang payu hai nai Bangladesh thang payu buma bo hasang oba hai kok marok choli tong Tripura o hai gesini Tiprasa rok aba hairok chup mokol mukumjak nugya kunju tongpan khonaiya amo sanai ta busong
wana mesingsa o Tripura o chini Tiprasa je wan jini dalali khai tongnai roni baguni tini obahai obostha borno kok sa kai bu chajagya bujina bunaiya saimanna bunaiya nijini asu thaino romina nani nijini bohok pumi thangnani abomang sal phaike boroni wan sumung boroni je teitam sanai taute busong obahai borno Tiprasa ro logiri tongnai no boycott khaidi borno parawata sta ha bidhini busajak logita ready jati gusti hini phana anga bahai no khai tei borisori nensi musungya je jati do phano sukluk nai borno boba hekai sung Tiprasa hini sinemuri nai ba boba hekai sung oro hawonar nai ba kok borok si salia kwan ji sau tei tawoina Tiprasa ni sanai je tabu usi gamure phana nai nai bukhu korong ni Tripura jog mangni no aborok ya borok ni bukha jotono ai nani desi dongi bukhang ni thangoi ka wanji bai tongo tongte borno sung title debuma sifano debuma ni gosis nei meya tawoina tongai Tiprasa debuma ni tongai rono borok sob somoi no nai nai ji boroni dalali mang khayo boroni sapodo mang kok sanai ulta borok suno tola khiklai nai hasungni borok sia murkho lengti kannai tabu amai bori tongai hini sanai rok bolongo tongai karingo tongai hini tabu borok thatta kari suno muni kotok khaitong abon bising titam sanai suno atangbadi ugrobadi terrorism sung obahai di borok sipu usukai la simung ritong abahai rono kebu philna ringya hage ta busun ro video share khadi bisi kok salia video logi thangnai oma sanai to tongo aipanu salia norok je mansa ko video no share khai joto lukrono phunnan khadi tei paitho gasung sanai norok joto no kaham tongdi susto tongdi tei durga puja phai tongo durga puja u belai nai hindi ebo rep khaijanai te bunuk nai ang samani thagya khona soni phungmi manu sabni bari klai thang sabni kopalok klai thang ke bo saime apni bagoinu husungdi huskai tongdi amsuk sainu joto no khulum pika